Кичее Асхыс аалда ӱс табығ комиссиязы тоғынған. Полғаны ла 2000 азыра кізінің ӱнін алып аларға кирек полған. Коронавирусты таратпас ӱчӱн полған на табығ участогында санитарнай кирексіністерге улуғ хайығ салғаннар. Оларны иртпезе, ӱн пирерге чаратпинчалар. Полған на табығ комиссияның тоғызы мында ізік алнында пасталча. Мында мындағ стол турча. Кірген кізінің холларын мында антисептиктең обрабатывать полчалар. Анаң оларға перчатка алынча пирілче, маска чох килген кізілерге маскалар пирілче. Соонаң температура синелче. Ідӧк полған на кізее алынча ручка пирілче. Санитарнай кирексіністер хатығ тудылчалар. Ӱн пирҷең кізілер пір ізікче кірчелер, бюллетень салыбысхан соонаң пасха ізікче сых парыбысчалар. Іди кӧп кізі пір орында чыылбинча. Ідӧк мында полиция сизіктіг тоғынча. Олар полған на кізіні сыныхтапчалар. Че табығларнаң теңнестірзе, ӱн пирҷең орыннарда кӧп чон полбады. Табығ комиссиялары 16 июньда тоғынарға тимненгеннер. 25 июньнең сығара кізілер ӱннерін пир сыхханнар. 16 июньнең сығара піс мында тоғынғабыс, кізілердең заявление алғабыс. 25 числонаң сығара піс чӧргебіс, пістің уже пасталған досрочное голосование. Избирательлер пеер килгеннер, мында уже голосовать полғаннар. И 4 час иирдең 8 часха читіре пістің табығ комиссия чӧргеннер ибіліп. Пістің эпидобстановка ӱчӱн, аннаңар, чтобы табығҷылар пеер тың кӧп кізі полбаан залда, аннаңар андағ оңдайнаң чӧргебіс. Іди 1 июльға Асхыста табығҷыларның 35 азыра проценті ӱннерін пир салған. Кӧбізі ибдең дее сыхпин. Комиссия тоғынҷылары ізенгеннер иирге читіре 50 азыра процент чонның ӱннерін алып аларға. Ол ох кӱн ӱн пиріс тузы тоозыл парған соонаң бюллетеньнерні санап пастабысханнар. Анда пу чылда пір ле сурығ: чарасчазар ба Конституцияға кирілчеткен алызығлардаң? Паза ікі нандырығ: чарасчам алай чараспинчам. Позының ӱнін пир саларға ідӧк Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашев килген. Хайди ол чоохтап пирген, наа чыл ал парған Конституция киріл парза, чуртас чахсы саринзар алызарына ізеніс пар. Пістің пӱӱн антит улуғ, ниме, политика хоостыра, антит событие, чоохтирға кирек иди. Аның ӱчӱн мин килгем, ӱнім пирібіскем позымға, Конституцияға. Вот, ноға, ну, сағынчам, что, ниме, кӧп ниме мында тластар пар, я, антит, кем-то, антит, хынча, кем-то хынминча. Ну, кӧбізі сағынчалар, что Россияға чуртирға кирек. И анда вот Конституция хада поправкалар пар, я, ол чонға чӱрекке парча. Аның ӱчӱн мин идӧк ӱнім пирібіскем. Государство ол полызар, но пос кізі сірернең посха кізі. Посха кирек кізі, аның ӱчӱн чуртас алызар. Пу ӱн пирізі хазна тархынында хайди даа улуғ іс артызар. Мының алнында кізілер пір кӱн аразына ла ӱннерін пирібісчеңнер. Позырахта тынағ тус аразында. Че пӱӱл ол 7 кӱн парды. Пірее регионнарда интернет пастыра даа ӱннер пиргеннер. Чонның кӧңні амғы табығлар хоостыра ікінҷілестіг полған. Че оларның салтарлары хайдағ даа полза, кізілер чахсы ла ізенчелер. Сағынчам, хыйға кізілер орта алызығлар кирегленнер, пенсионерлерге индексация чыл саңай идерге, и чтобы, мин сағынчам, нимелер, депутат или бизнесменнер сынап та пасха чирде чуртабазыннар, чуртазыннар пістің чирде, хайда олардың нимелері, предприятиелері, прай нимелері мында. И чуртазыннар пістің чирдең парбин, позы, например, Америкада чуртапча, а нимелері мында полча, иди чарабас. Орта алай саба алызығлар Конституцияға киріл парған, анзын тус кӧзідер паза хайди ағаа хазна пастыхтары тудынар. Олаңай чонға пос чуртазын чахсы идіп кӧстенерге ле халча. Сергей Чебодаев, Иннокентий Араштаев, хабарларға.